Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar bái ókkol gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, añí gom así. Allaye añára Rohingya zedún asé hedúnore, beggúnore de asé Allaye hefazot rakók, beggúnore hedayet douk. Te añára de asé ki nohó, na ettefakir mazé dui ekzon maincé beci zade dehá zar. Manúic ettefak ói aile na ettefakor mazé zade manúic beci dehá zar. Toi eçé ekkán de asé ki nohó, hotá loiyóre añí házir óiyi, ki buli hoilé, eçé añárar Abul Kasim bái, ziba Malaysiattú asé. Toi añárar Abul Kasim báiye hotá beci cúndoijja hotá hoiyé. Kiyólla buli hoilé, tuáñra zodi uggúa óile, tuáñra cúna sóo foijjonto afua diyum hoiyé. Óine? Híba ekkán de asé dilottú ekkán, mani kúci zahir gorí hotágan hoiyé de. Toi híyanoré ar uggúa báiye híyanoré attack goijjé, yían fisóttu hoiyúm, ar uggúa asé de Cáker bóle. Óde YouTube sola de Cáker, Cáker bái. Toi híbaye de asé murubbi báiye ziyán hotá hoiyé, yíanor mazé right diyóre, ehón YouTube channelor mazé hotágun fura koumoré fúnar. Onora yían fúinno. Báiyain, añí onoráre age dóriyoré, yíattu 10 bosór dóriyoré, yíattu 7 bosór dóri hoóidde, añáráttu ARSA re powerful bano, fura koum uggúa miliyóre zodi se ham goillé, añárar ham age zaibou, yían hoóilam. Tarfore héçe añárar RSO ye de asé ki nohó, zibá RSO asé, Rohingya de asé ki nohó, ibáye de asé ki nohó, fura koumoré de asé na ettefakir niye, ARSA re, mani zeddúr uwá foitto, tokka zeddúr bará foitto, zeddúr powerful uwá foitto, héddúror mazé zaito no de. Yíano añára mani. Óine? Yíano añára mani. Toi ibáye hoódde, iín nafak ókkol, RSO hoódde ibá nafak ókkol. Baade de asé ki nohó, itará 40-50 bosór mola de asé ki nohó, itará de asé koum besi besi háiye. Toi onora RSO ibáre dhikká. Onora RSO ibáre dhikká. Ehón Arkanor zobinor mazé goillé de héçe RSO hóraf fore dhikká, gom uggúa goillé hoddúr fúna zar. Híbaye mukabela hálle gorér, Mog bagille gorér. Óine? Edda hottú ARSA ye gorér, edda hottú RSO ye gorér, edda hottú añárar Rohingya military asé de híine gorér. Óine? Noóile Mongdu etodin no táito. Mongdu incállah loi no faribó, loi no faribó Mongdu. Mongdu Mog bagiye loi no faribó, yían añárar zaga, incállah Allaye no dibó. Tará to Busidong, Rasidong to niyoli zaga foribó incállah. Muúntu thaim aiyé de ibár mazé. Aijjó ARSA r zibá policy asé, ibá tará aijjó buzí no fare, Mog bagiye. To báiyain, tuáñra more mone hoilé galali goró. Ó báiyain, mui zindigi bór, óine, ARSA re powerful bano, en hoi aiccón de manúic. To aijja zodi ARSA ttu zodi 10,000 manúic táito, 15,000 manúic táito, 20,000 manúic táito, Busidong foijjonto asé, Busidong ttu deikká aine maitto. Arkanor zobinor mazé Mongdu de Busidong mazé ekzon fottí haña haña ekzon ekzon foitto 20,000 manúic óile. Buijjó né? Te eçe bout bái ende attack gorése, tuñí ki zano? ARSA ttu hodún manúic asé? Kiyólla hín añárattu uggúa tojruba asé, kiyólla añára e training loiya manúic. Añára e training loiya manúic de añárattu tojruba asé. Buijjó né, mor báiyain? Toi ze bái óiye ehón, baade añárattu ehón hás gorí uggúa uggúa bái, uggúa uggúa bái, ehón Mog bagire maredde héçe, Mog bagire maredde héçe, óine uggúa bái, hítarolla uddúa zorurot óiye. Óine fisé zene bouk goi. Fisé de asé ki nohó, ehón RSO ye de asé ki nohó, Mog bagire maredde ri. Óine zibá gom asé RSO ibáye. Óine añárattu ehón zorurot tarár. Taráttu ehón añárattu tarár zorurot. Buijjó né? Añárattu alhamdulillah ARSA r uottú honó tará honó fóuji banai no faribó. Mane, tará mone hoilé 500 tók, mone hoilé 1000 tók, ki tará RSO. Tará tó Mog bagiloi larái gorér. Óine ki? Añáráttu tó uggúa bol óiye. Híba ek party, híba ek kultu marer de yíanolla bóli. Mane añáráttu ARSA ttu ek kultu marer, military ttu ek kultu marer, ar íin añárálla bol óiye. Allah dile añárálla gom gorí bol. Buijjó né? Yíanor mazé gollot hoiyóre, óine ki no? Dase ki no hoó, héçe tinnó party asé, tará tará maramari di, zibá uçíbo, zibá powerful óibo, híbaye decór hókumot goríbo, hotá yían hoitó sára, no? Tin party asé, ek báiye arek bái mari fúrai zaibo. Ek báiye arek bái nizor bái nize mari hótom ói zaiboi. Eén ekká bekuf hoibó né, ek báiye arek bái mari hótom, ek báiye arek bái mari zibá thiki táke híbaye Arkanore azad goríbo héen hoódde. Mog bagi manúic hodún? Mog bagittú manúic hodún? Añárar Rohingya goler né? Dec félai félai Rengun giyé goi kessú, kessú Bangladec giyé goi. Bangladecóttu yó héngori fuain no zar. Óine? Aijja zudi se añára baár kúle 20-30 lak manúic asé, kintu zudi 30,000 zudi añárattú fóuj óito, Mog bagi baile baile hoiyóre dase no zaito goi né. Mor bái ain, baile baile hoi no zaito goi né. Te ehón kessú Allah dile Mongluttu kessú fuain ókkol goler, Mongluttu fuain ókkol goler ARSAr mazé. Ei manúiccúa yó hoiyé de, hondilla salak manúic só. Íba yó hoódde, ek bái arek bái mari fúrai zogói, híba zendua zibá basi tákibo, híbaye dase Arkanor hókumot goríbo. Arkanor hókumot gorí faribí né? Arkanor hókumot goitté ek bái arek bái mari fúrai zailé goi, zibá basi táibo, hítara hozon táibo? Ar añáráttu bol, añárar fisóre ducmon asé de íba dhoóñr. Híbaye ki goríbo? Ítar mouka no utáibo? Ítarattu mouka no óibo? Baade de asé ki no hoó, añáráttu de asé, zibá añáráttu de asé, añára añára maramari diyum. Tará híbar mazé aró uzan de asé ki no hoó, taráttu zuin no óibo aró. Añára fúrai zailé goi, taráttu zuit óibo né? Taráttu bol óibo né Mogóttu? Mogé dui din raibó né? Mongdu híyanoré dui din raibó né? Hondilla añáráttu de asé salak hotá hoó, só sai, aró de asé zibá Cáker bái asé. Híbaye de asé, aró de asé ki no hoó, murubbi hoó de, gom hoiyé hoó de, añí híyan amá hoó de, main no gorí hoó de. Híyanoré aró maincóre fúnar. Aró fura koumoré de asé part gorí der. Fura koumoré divide gorí der. Zetará de asé óra Arkanor zobinor mazé dhoóñr ducmon loiyóre mukabela gorér, héçe añára añára maribálla cíñai der. Báiyere bái maribálla cíñai der. Añáráttu age Arkan zobin yián kabza gorá foredde. Ya ducmon ók, ya dustó ók. Añáráttu 500, ek party mazé 500 hátiyar asé. Híte 50 zon Ruáingga mari félaiyé. Óine? Ór hítar uddá lager. Hítar aró 500 uddá lager hór añáráttu. Eén zoban aiccé, eén wokto aiccé de íba las añára develop óijji gái. Mani Busidongóttu uddá Mongdu mozai félailé añára develop mozai félaiyé de Moge. Maijjé de íte dóro, 500 zudi hátiyar híte zudi se 50 zon maijjé manúic, Ruáingga maijjé de eri. Híte zudi Mog 500 mari félailé tará, Mog zudi 500 mari félailé, añárálla bol no ónne. Híte 50 zon maijjé de eri Ruáingga, Mog zudi 500 mari félailé, te Mog homi no zargói né? Ó báiyain, eén woktot mazé las óiye, thaim añárar, añárar raittu raite dine gúm no aiyér. Óine, beggúne zette mili zuli marer buli hoiyé, añáráttu dilor mazé ekká sukun aiccé Allah dile. Kúci aiccé bout. Kiyólla? Iya há incállah no faribó. Ki hoó añára Ruáingga hotár mazé? Ettefakor no fara uttú sole, o na ettefakir no doriyattú yó no sole. Óine bar báiyain. Endilla tuáñra hotá ókkol hoó de, endilla théra hotá ókkol hoó de, endilla bekufe no hoibó de hotá ókkol hoó de, tuáñra iínoré attack goró na báiyain. Eén hoó, decán age lo, azad gorí baade, óine, híyaráttu mazé de óile noóile de asé ki no hoó, fozzattu óibo de 1000. Óito fare no óibo, duniyai milai dile óito fare óibo. ARSA, ARA, RSO, egiya RSO. RSO loiyóre de hámaka, RSO zudi cúbida báfe zudi se ziba guruf goille, híba zudi sóiyi óile, híba de sóiyi en hoór. Sóiyi zudi óile, tara tara maramari no óibo de. Zudi sóiyi no óile, maramari de eddin eddin hámaka óibo. Age Arkanán lage de añáráttu, age Arkanán kabza goró. Baade fisé goijjó maramari, fisé decide goijjó, fisé hoijja bazaile bazaiyó. Age añáráttu Arkan zargói. Endilla de asé ki no hoó, endilla Cáker báiye de asé ki no hoó, endilla gorí óre de asé manúic ibá ebbar engori uore tuli dóijje. Manúic ibá gom cúndor cúndor hotá hoiyé fán. Cúndoijja hotá hoiyé fán ebbar asé engori uore tuli dóijje. Óge murubbi hotá cúndor gorí, cúndor hotá hoiyé bóle hoiyóre. Añára yiánor mazé hoó de, yiánor mazé hoó de, añárar bálailla hoiyé de en hoiyóre. Golot. Arkan faiba, agori táko. Arkan faiba, agori táko. Endilla zudi se bekar bekar hotá ókkol hoile, baade de asé ki no hoó, koumore part óde hotá hoile, zin party asé híinore zudi confuse goille, zine fúañti maramari gorér, ehón de ono tara tara uggúa no, tarár ga tara, ítara lain ítara Mogore marer, ARSAr ga ARSA Mogore marer, ARAr ga ARA Mogore marer. Ói né ki no? Héçe honó uggúa óiye de no óiye. Zar zar ham taite gorér de, lekin moudu ekkán Mogore maron target. Añáráttu yián lagedde. Añáráttu yián lagedde. Mor báiyain, ziíne buzó de manúic asé, dui ekzon no buzó de manúic, dui ekzon no buzó de manúic de. Becadiya maincé buzé Allah dile. Añárar koum becadiya maincé buzé, dui ekzon no buzé de, iíne part goré, iíne koumoré kúni loi za. Iíne koumoré de asé tofa gorí fela sa. Onora iínoré bondó gorí fela buli kucíc goríba onora. Te mor hotá eddúr báiyain. Onoráttu zudi mocowara bála lagile, onora cúndor gorí yiánor uore discussion goríba buli acá gorí mor. Mor hotá eddúr. Yián beggúne fúne fán. Gorí óre de asé ki no hoó de asé, onora de asé, yiánore de asé, hotá dini yiánore. Zeikka zeikka ze kono ze kono loi za fore, e kono ze kono loi za báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.